D'Jünger hent vergesse, Brot mitzneh. Sie hent nume ei einzige Laib debi jacht. Da het sie de Jesus gwarnt: Hütet eu vor em Surteig vo de Pharisäer und vom Herodes. Sie hente denkt, er wo Brot. Mir tein Brot, hens gseit? De Jesus het ihre Gedanke kennt. Wieso strittet er über Brot? Verstöhnt er immer no nöt? Erinnere der eu nöt au die fünf Brot für die 5000. Wie viel Chirp hent er gsammlet? Und die siebe Brot für die 4000? Wie viel Chirp denn? Verstöhnt er immer no nöt? Er het nöt vom Brot gret, sondern vo de Herze. Gwüssi Lehre formt üs still vo inne. De Surteig vom Stolz macht üs blind für Gottes Werk. De Surteig vo de Welt zieht daze vo de Wahrheit weg. Aber das Evangelium erneuert de Geist und schützt die Seel. Bliebet wachsam und eite Gnad verwurzlet. Betet hüt, Herr, form is Herz durch dini Wahrheit.